Ikere kou bichon oeng chon kamwa ichechu chombo secular, asochini ale kotoret Kamuktaindet si en betusiek chebwone kowalak ak kotienchi Kamuktaindet. Tokyinenyun bo kee ngunon komoboorioni, baoriat Kamuktaindet. Lakini kikere logoek. Yeah. Amun kele En kabutet, kase aroru, en kabutet elebo ane, akobutin kabisa. Ot akobutin kabisa, lakini asik, asiku asir. Tun koboton kora chenyoru bounotet. Ako imuch ele anyorundoi bounotet ingen ile akoitoi ane tengekwokikyuk tugul. Ale Kamuktaindet karayai kouni. Anai ole ng'wonduni komakararan. Yani Ako mochomin chitugul. Ya mochomin chitugul. Nibuch ko kikibe akoi en ane ko kingoba kokakechobochob tuguchoton kebe baketar. Obotar ak inendet. Ya. Otar ng'alecho. Kikitar ng'alechoton amun ki YouTube nenyunet kitindo akine YouTube. Tindo akine YouTube. So ko kingo kikastriken amun kikastriken lakini sai ko kikobek ng'alechoton amun kiaweku channel inyin akowek akane tienwogik chekikodiliten. Lakini ko terchinosiek choton chekikakiterchin ko kianyochi kat. Kinyochi kat. Lakini after ityakke kekilene tiendo. Amun ii ndakitebengei kele Cyrus Isaac ngetesetai en yon. Ndobitu keny en luket ake neu noton. Because kila siku ketuitosi ak challenges cheu choton. Tos kacheng oret ake neyoitoi lugonoton. Komomong'u ale tako momong'u mondoi kayanet ole takoyoe momong'u ale takoyoiwon the same. Memuch koiku ine, much koiku chito age. Netuitosi in one way or the other. Much kobunune komosta age. Aleni Kamuktaindet ngoloit en ane ngoloit en ane yani kit neunon asoe ale Kamuktaindet koloit en ane komayak komatakoyak en saenyun. Amun ngot koyak is ane ko nini ko chito ne. O chito ne ako ane ko bakokamwaun alenjin yoche koron ne kinemungei. Ane ko tosoe ne anyor muguleldo nemuch komuit lakini amuitoitoi ano nyin konyokonam chito nyin tuguk chechuk. Uyon any. Mwanai mara siawesan anyo. Amun kanyokokalan chito konyokotiechatyech tugukyuk. Imuch ine ko mara mi solution yon kakoyak kit neu noniton. Ako mara tuguchu tugul any kochobe Kamuktaindet. Chobe Kamuktaindet ingen kole asuldoen kora. Awendi akoi asulda. So So neking'wanit missing ngamun kwakere video nikwoe kora ak Cheche. Video nikwoe ak Cheche. Cheptab oret age. Noton nikoimwa ile iyewe Cheche. Kokokoromit. Kokong'wanit. Mekuitos biik. Maikuitos biik. Tuguk cheobune. Tuguk cheibune. Amun ikere sikai ko kioker ale maikuitos biik tuguk cheobune. Ingen le nyoru ot akine chito le nemongen ot kole kawenditoi ano story le chubon. Yani os kor kebore sikere nyone ne chito kinyokong'alal ng'alekyik oingen le kika yani yon moboiboitin boisienyun ibakakte. Yani tuguchu asinye kouon kiyai Kamuktaindet tuguk kele kikiyochi kakilonye betut netai komi yautiet nekayai Kamuktaindet betutab oeng koyai betutab somok so mi yautik che mara kiicham. Alak ko mi ngunon is ot kou kitoleini biik angot komi tienwogik kidogo cheichome en ane ko nimwa kongoi en choton. Aya akot tiendo ni koimwa ile kitakomi kanisa konyunet kanisa kokoyapta kwo komosino. Ko en kimnotenyun any kiokere any ole uon tuguchu komako kanisa tuguchu. Ngamu kimonishoni ine en tienwogik uon kenakta akot Jehova en sobeng'ung. Ako kanisa asinye komakaita kanisa ko kwako. Kasany ele kiong'ololen kanisa non. Kanisa non ko kiong'ololen kanisa ne biik. Kiowe taban. Kin ole kikonakta kanisa. Ko kiamineni kit nekiam yani kiamineni ole kikonakta kanisa ko ingen le menye ng'ololwon ng'alekab kanisa omi luget. Iboesan koron ngosis nyanjet koron. Sinyo imwon any amu mesoin nereche chutin noindet. So ko kiamoche atulian korong. Kin amineni alelen kakoloit kanisa ko kianerekat ine non ot ane kiokere ale yoche kekonon time korong. Moing'ololwon ng'alekab kanisa. Ng'ololwon korong ilenchon kotestai ne ak ne ak ne sikin kora nginyokebendi kanisa inam any inyekonon any korokutikab Biblia ilenchon yoche any kouni we Cyrus ikere ot en ng'alekab kanisa anyokosin any lakini meibe Bible kwo boriet. Kikonyo chi konyokong'ololun ng'alechoton simwa inye kounoe? Monyo chi kong'ololwon. Biik cheking'ololwon biik chekitakabosinye kora korikyon chekitakong'ololwon ko ndobore oker kora ko tienik some of them cheking'ololwon kora ak akas. Lakini sainos ko kikaitien tiendo keny. Kikaotien tiendo. Akot kinginyokeyoe collabo non kikiyai ko kimwoe biik kole sin kikiyai sak tienindet nebo Kipkaa. Yes. Aya kikeyai ak tienikab Kipkaa konyil oeng collabo. Miten My Brother Metusela. Lakini kokoti kora Metusela ko kitindo message. Kitindo message kabisa ngamun Metusela ko kinyo kouch kole kiowe kanisa. Ko kioi kiptengekyot ngonyo kanisa kora ko makitachan. Of which kiibu pichait nekararan kora. Yes. So kinginyoketien tienon ak kikinyoketien ak Faith. Ko kikitien tiendo kabisa ne ikere any kora matin any kora kosose biik tienichu bo secular any. Ko ng'omen kora. Yani tindo kit age nemuch ibwat any kong'ololwon Metusela ak kong'ololwon Faith. Yani kokonon moyo nebo life. Ako tienik any chebo yani bo secular kikere lakini ng'omen tindo kit nekiimuch is ndonyoru luget komuche kolenchon kitoretiten ano. Amwochini akot kin aleini okonon backup kouni ak kouni. Kait chu. Yani ko kikokee kabisa kotebi koboto ane kabisa akoi mwisho nebo borionoton imagine. Korwoe toek chelelen ne chechomon buch en ireyu ak kong'olol yani kianai ole ele kianai any choronok chebo iman. Ikere kou bichon oeng chon kamwa ichechon bo secular. Asochini ale kotoret kamuktaindet si en betusiek chebwone kowalak ak kotienchi kamuktaindet. En saenyun kabisa amun angen ale tuguk chetindoi chekoron en mugulelwek ko ndakelu komeny kamuktaindet ko kororonekitu kabisa bonwekwak ak tienik alak kora cheking'ololwon kora. So eng tienwogik ikere ile kinyotinyo chabait en uyan. Iadmiteni ile kinyoe makosa. Yeah, kiadmiteni ale kiabutin ot nguni kotom kora anapply. Tom anapply ine kora nguni. Ilenjini ne mashabik chebo. Lakini angen ale awendi anome line. Koinyo kuy olimiten. Clear information kong'eten kobunun inye. En nguni akere ale karanyon kora kaosi kora yani ng'alalet kora nekong'ololwon biik. Ko kwakasit. Ak inyo tiendo neuon. Kwakas ya. Neuon kora imeche imangde kora ngekilen uimbaji. So ko yani ikere ot kotom is ot kora onyon ine kora anan ngunon ikere ngunon tomo asinye kenai kele nee netesetai en ane. Tomo amu takomi tuguk kora chetomo anai ko success en tomo aiku stable. En kabwotutikyuk okere ale tomo anap line sai. Lakini atinye komong'unet kabisa ale yoiwon kamuktaindet chemiachen. Aweksei form komie. Ye kaimetochi kamuktaindet. Astoi nerekek yon karabakakyi kamuktaindet astoi nerekek. Lakini any ko asoe kora ale kotakotoret anerekin kabisa. Kinai ile tingdoi that weakness. Nendot kas arorun weakness any nenyunet kono. Ndot ingen ile kelelwon ak ichobwon koyait kabisa komotin anyoru. Ako akere nerekechu ale uon mi gaa. Mi gaa. Moe komi. So a problem nemiten en inye. So problem any ko nerekek en ane. So noton konerekyin okot lakweng'ung. Noton konerekyin. Ak konerekyige kabisa kowechin. Lakini ingen ne inye? Ikere ngunon kou kora nerekechuto kora. Mokele yani mi eleu. Mi eleite. Yani imuch ngunon kou ngunon ndolelwon chepyosenyun. Komonerekyini kora kou alak. Yani monerekyini miten eleite. Kebwan kora kele ngele konerekyi lakwet akontroleni cho. Lakini kit nomomoe kabisa ko ingong'et chito age Ak nyokochesanen kasinyun. Okay. Iyo sasa. Clear no kabisa. Clear no kabisa. So eng nguni Cyrus ko itokyinigei ano inye nguni amu saisis ko ye kaimwa ile angen biik chechang nguni na mashabiki chechuche kokere kole menget kole sasa Cyrus ini kotokyigei ano. Tokyinenyun bo gei ngunon komabaorioni, baoriat Kamuktaindet. Lakini kikere logoek. Yeah. Logoek chekeribe sahi. Immediately, oyo kere biik alak nguon koeku strategy neng'ung anan ngamun immediately after the nini ityen tiendo nebo kongoi ama nakuren nee ni? Ak nebo mi age nekomong nebo kolosunet. Aeng mfululizo. Ikere ile uwon kokaichop koeku strategy sinyo iyen imyu kokwa crowd nyero kirilisan anyun tiendo. Ikere amwaun nguni Amun en kabutet, kasororu, en kabutet ele ba ane. Akabutin kabisa. Ot akabutin kabisa. Lakini asik. Asiku asir. Angen kabisa ale ingen ile maus biik alak ane chon yoe tengekto ak kolelen are mokingen are ane ko ot kou recently. Ko mamat kotang'ololwon ng'alekab kanisa. Mamoche. Ko mamoe ane, mamoe muguleldanyun, ko mamoche. Komoe koron awo akoi anap line. Awo akoi anap line anyor time. So, ndinyo ng'alalen ngunon inyo ilenchon yon karatiach ngunon tuguk alak en ane atiach en muguleldanyun. Nalen any osiku ako makwong'et neo kora makwong'utiet neo kora asinyetun koboton kora chenyoru bounotet. Ako imuch elonyorundoi bounotet ingen ile akoitoi ane tengekwokyuk tugul. Ale Kamuktaindet karayai kouni, kirayai kouni, karayai kouni Kamuktaindet ak kouni ak awe kityo konyun nebo orit ak asaa ale Kamuktaindet itililo. So en inguni atoyoe chekibore nee koming'inetabgei arirchini Kamuktaindet alelen amun ko achito neya kabisa asinye ot alele awe ane ko awekin kut kora. Yon mami komie ng'alek ile ang'olole komie. Lakini ane anyonyoe kat. Anyochini kat kabisa ot bichon tugul. So kele tokyin ng'wenye nguni ko baoriat Kamuktaindet. Baoriat Kamuktaindet any from any nguni komong ingen makinoe mara komatotye. Ala ko mara atotye. Kotityen. So tuguk oeng nguno. Lakini en ane ole koarotite anan koakerte ko ityeni. Iman. Ko kongoi. Tuguk chekororon any cheokose any awisheni cho lakini tomo osich kimnotetab kele mara atotye. Nibuch ko kiramwa kongoi. So Cyrus, eng nguni eng ng'alechon tugul bichon kilelun, bichon kiwechin, kotewerin alaken, ikas king'wan, imwochini nee? Ya, kiakas king'wan en biik chechang en ng'alalenywan. O kiakas king'wan en tuguk chechang chekiyoiwon biik ak chekimwowon. Lakini en nguni Vivian, anyochini kat. Anyochini kat kabisa. Ako achome kora bichoto kabisa amun kakoyan oik chito neter. Ng'oliot nee neikochini biik nemuchi koker kole takomi chemiachen eng Cyrus? Ngele mi as much as miten enemies, miten bunik. Angele miten 1 2 3 biik chechome Cyrus imwochini nee. Cheikeni chemiachen is kobunun. Miten alak en chekoikere ngunon kole oi Cyrus ochen makwochome kokobetito no kora. Ya, unondo among'u ikere ko ngunon mashabik ala to kosibik kochang ako terter. Samwa ale terter miten chechomin, mi chechomin buch amun kikasin. Kikokas tienwogik kochome. Sikomi chewechin amun kikokas kole iun ya kouni. Sikomiten chechome kosibin en tuguk chekere kole failures chekuk cheboiboenjin failures. Ngekas kele oro kakekal Cyrus ala ko kakolya Cyrus ala kokiyochi Cyrus kit neya kochome kosib. Sikomi chechome kosib chekororon kityo kolelen mi ot chechome so tienwogik chon kere kole makityen en nereknatet. So ko tugul ko mashabik. Ko nekolein nekokas katamwon alen miten biik chekilelwon ko anyochini kat tugul. Mashabik amwochini kora alenji achomok amun kioyan kora oik kora chito neka ikere lugoni tugul is nekwobunu akere kora ale kotechan kora akoyotwon kora konyekab orit anai ole ng'wonduni komakararan. Yani mochomin chitugul. Ya, mochomin chitugul. So ko amwoini kongoi kora tugul. Amwoini kongoi tugul. Haya, kongoi Cyrus. Kongoi neo. So berura. Kongoi kwa barainda nekainyo ak keng'ololchi mashabik chekuke ak ityachkei. Kongoi. Kongoi. Ngoberurin Jehova ako ang'at ile miten chemiachen chekororon eng inye chemiten tai. Ako cheechen ko kamuktaindet nebaorioni kou ye kaimwa. Unoto. Aya, kongoi. Ko kongoi. Kongoi neo ikotwon lagokuk akotun akane.